Kardom don marli atum, lasi pini avideo abang ke jo laho. Invitation chojun, chojun neliphan nangchopha, chorolo neliphan chopha apot. Lapen alanglitum Tirikam ahin atum pusitame ili Karbi Honghari adhorom pan sose pachethang nang, pachan nang pu ajoine, kamatha ajoine si neliphan sitame asap sovet tame nangpaklangji aphan si neliphan ta nangchopha ponlo, lasi non neli hem pen kebarpo, tangte avideo abang lapu nanglangdun bom. Lapen pu Samson Kathar pini alang pensi netum damrapetpo, tangte lapu nanglangdun bom. Nephan nanghanghe bonta. Nanghanglo, YouTuber lo, alang nanghanglo. Pini dukai chojun ong thap ui. To, tangte non kebarpo. Don marli atum, non along nanglelo, dak lo chojun karkli ahem lo. O, sining recho kardom. Pirthat karkli Biren Teron avo phong. Arni abang ke tarik 19 lapen January 2022 lapen adim lake 2 number Rikang Mohom Ingti arong. Lapen alangli helo Sarhon Teron, alangli hem si pini chojunlo. Kardom. Aphrangsi neli pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Pini neli hem sining recho kachardom mate pirthat karkli. Nelipo mate Biren Teron avo phong kejutsi angdeng. Ilitum ajutang jumat lammet lamchong ta pan sose pirthe adang pachethang nang pu matha pensi nelitum alir acham prekjek prekjek piponlo. Lapen ke nelitum along pini nangchetongdun YouTuber alangli SK Kramsa, alangli asai amo suri suri asai amo chi-utekang pensi alangli nelitum along chohang dam pen alangli vanglo. Lasi alangliphan kurvangthulo. Lasi alangliphan pan sose aphrang akengkam kachejor thei aphansi alangliphan arnam ahirjume hangpilo. Chorolo alanglitum Tirikam ahin aphanta neliphan nangchopha apot, neli ta un-an ke alanglitum karkli chopiju ko-ansi alir achom kedo ma neli nangliphan paklangpo. Tangte lahelo don marli atum, adon rilo, tangte nelitum non karkli along an pale-ik nang. Lasi don marli atum, non dak chojun arkli voilo, kurusar atum abang arkli bomlo jo. Lahelo don marli atum, chojun karkli adoan lo. Lahai kurusar atum arkli voilo ya. Lapen don marli atum, labang ke ok arap lo, mo dak ok kevekji adim lo. Lapen don marli atum, decoration abang ke angsong abang ke jo lapulo. Sita dak abang ke color akelok. Sining recho a-color lo tang. Neli lapu-an chini-o-e he, sita dak atum nangkethanlo. Lapen don marli atum, non abang ke okjor simar bomlo jo. Okjor pen te lahelo don marli atum. Lapen ilitum West nathu ke chojun karkli pulote okjor ke doveklo. East nathu abang ke chininedetlo he, hapu nathu abang ke kave si ke-ong bon, okjor simar me si ong. Sita nelitum West nathu abang ke chojunlo pulote okjor ke doveklo, lahelo okjor lo. Aman kedo a-ok lo don marli atum. Lasi don marli atum, dak abang ke habe akesar atum kangni aboha lo. To, pini ladak Nokbare Dongri 2 number Rikang Mohom Ingti arong Teron hem sining recho kardom mate chojun somai along kachetong an sarute habe bang throk. Noklo neta pini chobem pulo. Somai along bekong ahin pen neli mai chobem pulo. Pensi neli ke ahoklo kevang. Ke neli ke rong klerdat Tokbi arong pensi neli pini dak kevang si mai chobem pulo. Pensi laso sining recho amei an keng samjin pen kapachun pon aphansi neli ahin ta kachisik iklo, lapu iklo. Lapu. Kardom, pini ladak Ingti arong Teron hem achojun along neli kevang Karbi Rongsopi Ingleng arong pen. Neli man ke longri asar pusitame pini arni dak kedengdun abang ke Ronghang Bethe avansi neli dengponlo. Lasi neli kevang Karbi Rongsopi pen. Apotsi nangpachini chalo. Pilo, kecho na chang jun chang. Lasi neliphan ta Phelangpi Teron gaonbura aphan pu kecho na chang jun achang. Sak na chang amatsi nangchetong nangkoklo ma pini dak amei along abangke. Chardom chardi, Sining Recho arnam kethe hongpi birni, mut bukan ta me-etlo. Lapen dak pini neli aman apeng kelongdun ke Ronghang Bey Riso amansi kelongdun neli Deben Teron, Phelangpi Teron gaonbura. Lahelo don marlitum, aum pen neli nangpaklang a-ok jorlo, kehip tanglo mate akemen tanglo. Jo. Lahelo aman kedo a-ok lo, lahai ke ok jorlo, mo lo kacheronpo. Lapen don marlitum, lapu abangke ketun kedang aboha, riso ejang atum ketun kedang adim. Lasi don marlitum, labangke se karkli avok ahan lo. Oke, lapu neli sai puma ne situn nangbom non. Mo vanglo apot bang me hoidun rong chon. Kangsam si me adung dokok pupe de si. Ketun si kacherai, kachekrong. Kali. Kita. Labangke jo bo-ok mate boiler si angthan. Labangke mo phak-ok kechoche atum aphan labangke. Athe an chojun nangkedun sita, ajahak atum ke phak-ok choche atum do, arong aji nangkelang atum ta do. Lasi labangke halatum aphan lo. Boiler a-ok abangke, labangke dovek nangpo. Sam hoi pini a-weather abang jo lasi netum hipdun tot kap. Marlitum dak chojun along sound system do jo, mate lun kerot mic lahai do. Lapen pu alangli si vanlo. Lalo, Abhijit hello. Ingjai, alangli lo Abhijit Ingjai. Lalo, lalo. Alangliphan nanglitum sound system mate pini ne pandal ahormu nangji mate alangliphan birta iknon. Oh, alangli pen ke Abhijit Ingjai, alangli address ke Phelangpi. A-number ba? A-number abang hala description along pi-ikpo. Lalo. Na, nanglitum along kopi pi ahormu si do than pachini ma? Amat kedo, angton ta do, kadokave ta, puvoiphit ta nonsi kachisi kachedang lo lama hedi. Kechengdun lang mati nonsi. Lalo, mesen mati. Asapso dore chet kedo. Ili Karbi atum ta lason choklem nangpo. Lalo. Neli ketheklong ke-ong ke kengsang aso si lahai ahormu abang ke, kevan ke-ong along tin ta parok lam jingki nang na. Lasi pu alanglitum kamatha ta mesen lo, alanglitum lason avarsai kapadopon thekpo. SK. Jo, video. Na, non rodi pane arju pane angtum ha. Jo. DJ master cheman jo ta lage ya. Na, de non man bomlo. Wow, wow, wow. Si don marlitum labang ke hormar thu a-ok. Hormar thu mane la nang ahin ahin pen nangchetongdun hor ebong bong vanji mati di. Dak chojun along. Halaso hor nangkethon ahut mate hor nangkepi ahut kelodunji a-ok abang lo labang ke. Marlitum labang ke ok amung. Labang ke ok amung lo. Ok amung mane mo dak tirikam atum kachethakji aphan dak kurusar atum mate dak tirikam atum alangtum kachebakji a-ok abang lo labang ke. Ok amung pulo laphan ke. Lasi don marlitum non neli kedo lake dak Kunturi so-arlo aboho alongsi kedo. Jo. Nang arta ko-an dopo phi? 130 dolo. 130 dolo pu phi arta abang ke 130 anlo. 100 ta kali, 130. Nalo do phi nangli non ke? Non kedo ke ha dak Theso Terang arong. Theso Terang arong. Rongpharhem asarpi. Rongpharhem asarpi. Te phi koson lo? Nangli men ke? Ne men ke Kadom Terang. Kadom Terang. La la, Kadom Terang. Ya, hok lo. Alangli ke. Lapu abang ke sarpimar atum pidang ne ketun ja, ne arjupo. Pilo ne ketun lake? Han kangmoi. Han kangmoi. Athek. Kopi pilo kejok dak ke? Dak hanthu do. Hanthu. Hanthu chophe ingpar ke? Ok aphek. Ok aphek. Ha ok aphek lo di. Oh. Jo, hapu ta do jo netum ketun kedang. Labang ke sarpimar atum si tun nangpo di. Oh. Lata isivet lo ma laso han ta? Isivet lo, la hini ta isivet. Hole hini jo. Hanthu ahan. kangmoi ketun ok pen. Marli atum labang ke bank a-ok lo. La Chojun Karkli a-ok rong isi kachethakpo a-ok lo. Laphan ke bank a-ok pulo. Non thakbomlo, aphai don an mada kedo. Lasi don marli atum non abang ke kebo lo, ke Akan abang ke par ephrat ephongvet pensi chokdetlo. Apaklo. Arnam alangthe apaklo. Jo, latum ke saya a-an kecho. La ok kihip i alang along, aphule alongsi an jongdedet, sang jongdedet. Jo, latum ke kecholo aning arong pik pik. Ingnek ko, ingnek ko. Ingnek nai so ke. Jo, kachehek jur krung labang ke. Ko langtha, hero. Aje. Jo. Available lo. Kecho thik. Kecho lok latum jo. Pen don marli atum labang ke ok keng. Horhak atum aphan kelodunji a-ok keng lo. Lasi don marli atum non abang ke nelitum dak Tirikam ahem along sa kejun nipung. Mate ni. Marli atum non abang ke Chojun a-ok pen an kecholo, an kecho apor lo non abang ke jo. Ya, monit dopik. Si don marli atum non abang ke ok cho, ok kecholo lapen lapu sar dang itong jo. Rangsina Rongphar. Jo, alangli pusitame kecholo pon sani, parista pun ason si mandelo jo. Thate de sab the. Koson lo sar, ok ahi ke pakka bo. Ingkrang linghan do. Ingkrang linghan kedo. Amatsi kadokave aphanta happy Chojun lo lapen ako ningkan kimi kardom lo. Lasi kai mat ke alangliphanta asa pine YouTube channel theklongbomlo, video theklongbomlo, seta pine nungve ma chetonglo. Lasi chingki mesen alangli Ramsa Sangho ta, lasi neli ta alangli asa channel subscribe ik-etlo, amatsi nanglitum ta apor che-en pin pen. Pader de pin pen. Pader de pin pen. Thek pulote bell icon longle ber dam anta thangthe. Thangthe. Problem ave, kalang churolo. Amatsi, sar han. Amatsi, jo, nungve ke mane lalo, chorap peji pulo, amat chorap peji abang ke apor chelong delo alangli abang ta. Mohor kenep. Mohor kenep ya abang ta sai pen amatsi abang nem nangkoklo, amatsi neli abang ke chobomlo. Amatsi neli ta ning oi dalo. Churolo sar de ho. Tangte alanglitum helo dak Tirikam atumlo lapen kurusar atumlo. Kosonlo pini ase karkli kemesen ma? Pini ase karkli ke. Dak neli kor atum, dak neli atum, arnisi ako, arnisi ajo. Arnam kethe aphan, arni kethe aphan, bari the aphan, bari aphan, lasi kunji panongpi, kunang panongpi, yakli panongpi, ajor panongpi. Lasi, arnisi oron, arnisi etang mo kunji kethe, mo kunang kethe, mo akri kethe, mo ajor kethe, arni panedong, lo kedoro puju panethe, lo ni panethe. Te mo, lingpu mar kanune, long kanune, dang ni kor atum, dang ni nu atum ta, mo ave kethur, chale kethur, mo buru kethe, poma, chale kethur, mo buru kethe, poma, chale kethe, ingkoi kethe, ingtong atum, mo thok, se gire, se kadong, se kati, se ina, arnisi oron, arnisi etang oron, te etang, te kethe. Kunji thelo, kunang thelo, akri thelo, ajor thelo. Arni panedong, ni lok do, angtur thelo, arme theklo. Lasi thok ase, gir ase, kadom ase, kati ase, ni lasi, pini arni ke thok thele, gir thele, kadom thele, kati thele, ke thok ke, gir ke, kadom ke, kati ke. Amut ke, akan ke, amut par eri, akan par eri. Chidi bave, chena bave. Pini arnam kethe, arni kethe, chakri kethe, chakor kethe. Hamphang kethe, amchong kethe, thok gir kadom kati ke, amut kan me-ep lo alam paro. Ta, changlo. O kachere mahai kasisi, raju keme, patane rasa tome, nangson keme, lo si kachere kalung ke, chere dun de. O kachere, balasani diane, ason si nang ke kepang ke long ne, la nangson raju keme ne. Kati, I love you, are meme, heno pirthe, vathe o kanghon, rupha atum tangte. Nangphan kache, raju si mot e. Rani, rani, rani phan. Nangchelang don ne nangphan. Lahan nang college kedam. Ada pen.